potrka orestolovat. Podorest treba zelena, podorest treba zelena i na treba ta trpeza. Na trpeza ta sedea si tebi možni angeli. Najnapred na trpeza ta sedeše Majka Marija. Majka Marija, presveta Bogorodica, ona sirace držeše, dete maleno, dete maleno, dete mi Isus Hristosa. Останахме в стата, вечере и двата, нема кой да пере, нема кой да меси, нема кой да готви леле, манджица да прави. Пасени е стата, двата додумахме, я да се оженам за една довица, мен да ме оженят леле за една довица. Па ме ожения за тая довица, па она доведе и една момица, щеркица голема от 20 години. Па се унистата двата аресая, и си се вземая, двата аресая леле, и си се вземая. Чудо стана та, що стана, тате зет ми стана та, що стана, леле, тате зет ми стана. Не помина, леле, ни една година, па им се роди едно милно синче, па им се роди, леле, едно милно синче. Синче, а на мене браче, на жената внуче, на мене браче, леле, на жената внуче. Леле, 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 златен ми либре Боже, каде назе тука, рода се усука, каде назе тука, леле, рода се усука. Ако, нека, мило ни е мило, да ни е живо, мило ни е мило, леле, нека ни е живо. С нощи стойна доведена, с нощи стойна доведена.
Ošot kono nesvalena le, ošot kono nesvalena. Nasite prezimeturila le, nasite prezimeturila. Na sve krva smakni čora pula le, na sve krva smakni čora pula. Na sve korodiri kožuvaro le, na sve korodiri kožuvaro. Na deveri dva crni gavrani le, na deveri dva crni gavrani. Na etervi do veluti zli le, na etervi do veluti zli. Nazovite do nebesni kučki le, nazovite do nebesni kučki. Na zetofi prčoj bradalesti le, na zetofi prčoj bradalesti.
Початъка на селото е дека я ги видя, я ще сгона там.
наистина воскрес. За многу години да ни е празникот Воскресението Господово Исусово Христово и се разбира денешниот празник Ѓурѓовден. На сите да ни биде на помош. Сега ве поканувам сите што сакате да играте заедно со членовите, да направиме една интеракција и да поиграме пијанички извор ми ора. Повелете. Сега си ще да утре отиваш за Семян, за Кадилница, за Цветадова. Нема снае.